Stasera sugnu scatenato, mi sento tutto eccitato. E con tutti i soldi che c'hai, con tutti sti soldi che c'hai, che una ma faccio, su oggi non ci sono scogli. E spero di no. Che mi una cosa? A oggi sogno da spendere! E ho fingiuto dal mio giornalaio di fiducia tanti belli soldi, con l'asso piglia tutto, aratai e 500.000 lire! Che siccome stasera sogno tutto arrapatizzo, me ne vado dalle belle signorine Anora che mi fanno un bello servizietto! Che signorina, ma lo sai che io vedo belle montagne russe? Che fa? Me lo fa fare il giro un po' una pacchi? Certo, poi bellissimo! Sì, e allora mi ha convinto, ciao! Prego, si accomodi! Sogno già satanato! Vieni che ti faccio provare l'ebbrezza del sesso! Un parabrezza! Vabbè, dietro, fa fatta la macchina! Forza mi demoni allora! E picchi mi sento calora! E come ti spogli ti spoppo! E quando ti bocchi! E rompo! Ti faccio i colli! E amore, passamoni fungi! E mi Vieni, mio caro amore, tu ti divertirai. Ma prima dammi i soldi, non te ne pentirai. Io te ne rogno assai, che basta ma rifreddai. Stasera sogno scatenato, mi sento tutto eccitato. Che come ti spogli ti spoppo, quando ti bocchi ti rompo, ti faccio gol. Mio amore, forza buoni fuggi. Io ti voglio. Che stai facendo una voce, ecco signorina? Io sapevo che mi facessi un altro bello giro da queste montagne russe. Mi, mi, bello vari voci. Mi parlano due palline là. Che bello sederino, tonno tonno. Come la faccia di mia suocera, che bello. Io per io, che stai parendo un devo fare dell'occhio. Mica signorina, ma che toccai? Ghilini, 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 ghilini. Io capi, io capi, così, all'asti di bello, io ora torni i soldi. Che ci arrestai imbracato, i soldi persi ormai, con pezzi popolari o camazza ci appizzai. Ma ormai che sei toccato, vieni vicino su dai. Pezzo di popotini, No, c'hai finti magari minni. no, non è vero. Tornimi i soldi, ho ti visto, tornimi i soldi, ti visto, cacciami fici, veleno, tornimi i soldi, già lo so. A Sì, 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 già lo so, già lo so, sì. No, me la vuoi Minchia, dire? che freddo! Davvero? Oh, ah, voglio chiudere stavolta! Ma io dico, signor Puppetello! Chi c'è? Ora sta cascando la rannola! E lei mi intende che cosa vuol dire rannola? Con di 100.000 lire io mi potevo accattare vari scappi, una camisa, vari mutanni, una maschera per me suocera. Guarda che facevo! O termosifone l'avevo bello preparato, c'è cavolo! Facciamo ficchi ficchi, e non se ne parla più! Sì, Avanti, sì. avanti, avanti. Muoviti Avanti, avanti, fermo. avanti, avanti. Che bello, che bello! Mamma, Che freddo, signore, guardiai, guardiai! Come sto riscattando! Che come mi sento cavolo! Sì, mio caro amore, io penso tutte le ore!